Nos tur conoce Monifa Jansen den e mundo di modelahe, potret, Instagram. Nos tur sa cu e ta un modelo, nos propio modelo profesional yi Corsou, haciendo su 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 shownan pafó, su modelahenan pafó di pais. Pero awe nos, bo conoce e parti ey, nos ta bay mustra bo awe e otro parti exclusivo di modelahe pa cantante y rapper. Monifa, welcome serka nos. Danki, masha masha danki. Despues ku a ku nos a kombersa ku Mosta, nos a komprende ku bo ta kanta i rap. Sí. Esei ta algo nobo nobo pa nos. Mi ta kere nobo pa tur e hendenan ku ta mirando bo aki. Anto Mos a splika nos ku huntu boso ta bai saka algun grabashon, algun kantika, rap. Konta mi, kon bin e switch ei? Bon, sí, pa hopi hende bèrdat e ta un kos nobo. Pero pa mi mes persona semper mi tabata bezig si ku muziek. Mi ta bini un famia bas bastante musical. Mi tata ta toka gitara, mi opa ta toka gitara. Semper mi ta joke ku mi mami e ta toka timbal. E ta toka timbal sna pero semper mi tabata hopi serka di muziek. Dus muziek semper tabata un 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 parti hopi importante den mi bida. Anto mi tabata gusta kanta antes. Semper mi tabata gusta kanta pero mi no hasi nada nobo kuné. Dus bèrdat mi ta komprende ku esei hopi hende no sa ku mi por kanta. Pero mirando ku kosnan di e parti di modelahe a stanka un tiki debido na e coronavirus awor aki, e situashon aktual. Anto mi ta hopi na Kòrsou, mi ta kòrda aña pasá mi a papia ku Mosa, Mosa a bisa mi tabata ke kuminsá hasi un kos ku un proyekto, mi sa presis kiko pero e ta pensa algu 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 nobo, algu crazy. Anto el a bisa mi ku por ta e por traha nos hasi nos hasi un proyekto huntu, un EP, Algu ku nos por kolaborá ku diferente artista na Kòrsou, diferente artista na Hulanda. Anto mi a bisa, si, si, souiso great, bon idea. Pero nunka e no a come across, nunka e no a sosodé pasobra mi ta bezig ta biaha aki, biaha aya. Dus nunka mi no a haña un chèns pa e a sinta ketu anto traha riba dje. Pero dor ku e aña aki mi tabata atrobe sintá na Kòrsou pasobra ya. Tur kaminda ta será, bo por ni drenta aki, bo por bai aya, weet je. Dus mi di, bo sa kiko? Dikon no hasi el? Dikon no? Riba kiko mi ta warda eigenlijk? Dus yori mi di, bo sa kiko? Ma bèk nos a bai pa ku mosta, el a tune in chamo di Ganja Inc. Anto asina nos a bai graba ku diferente producers na Kòrsou. Anto nan di, bo sa kiko? Nan ta bai hasi un test run wak ku bèrdat no tin aden. Pasobra ta hopi, ta konosí ku hopi mucha muhé ku ta hasi modelahe, ta hasi Hosting, club hosting, club appearances, esei nan nan next step ta sea DJing of traha muziek. Dus e ta un fenomeno ku no ta dje original, e ta un kos ku semper hende a hasi. Dus nos ta bai wak komo tin den si of no. Anto ora nos prome dia den studio nan a mira ku wanta, nos no ta sa komo tin den bal di dje tambe. Anto e nan a bisa bo sa kiko no, nan a plania henter un kos, henter un EP, un album. Ku un mini docuseries mara na dje ku dus ku mi ta splika e parti aki tambe mas en breve. Anto si dus henter un kos tin mara na dje ku nos ta bay saka ya den in de komende tijd. Mi ta bay hasi mas promo tambe keseinan pa presiso datum pasobra ainda nos mes no tin esei nos ta bezig ainda ta panchi un sierto kosnan. Anto trahando riba algun musika nobo tambe keseinan. Anto ya kosnan ta bin kai asin i nan ta keda ègt surprise. Ken ta e artistanan ku bo a graba ku nan? Localmente. Localmente mi a graba ku Yair Sosa, ku ta un di e top artists awor aki na Kòrsou. Korekto. Mos ta mes persona, mi a graba ku Knaller, ku ta un antiano si pero na Hulanda, e ta biba Hulanda. Tot nu toe mi a graba ku eseinan. Anto tin algun artista tambe ku ta design bou di Mos es un label na Colombia, anto ku nan tambe mi ta graba. Nos bezig un proyekto nobo tambe full na spañó. Anto si, dus algun kos ku. Grandi ta na kaminda si. Kon bo a sinti bo mes den e bachi ei? Pasobra bo tabata ta, bo ta bini di un famia di musika, di musiko, pero nunka bo no a ègt hasi el pa publiko esei nan. Pero awor ku bo a haña bo, laga nos bisa kos a bira serio. Korekto, korekto. Kon, kon bo a sinti bo den e bachi ei? Mi a sinti mi bon, pasobra atrobe ami ta un hende ku ora mi pone mi mes pa hasi algu mi ta hasi el bon. Mi ta hasi mi bèst, at least. Mi ta hasi mi bèst, anto. Ya, mi ta, si mi tin momento mi best no ta bon genoeg, mi ta bolbe bai di nobo, mi ta bolbe hasi, mi ta bolbe hasi, mi ta bolbe hasi. Dus al final mi ta contento cu resultado. Anto hende a mi mostra, gancha e nan mi ta contento cu resultado, anto nos pone un producto ifo. Si nos no ta contento cu resultado, anto nada no ta bin caya. Pero tot nu toe, e proyecto nan ta kla caba, nos ta contento cu ne, dus nos ta spera cu Kòrsou tambe ta contento cu ne, Hulanda tambe, Aruba, Boneiru, nos ta spera cu tur hende ta contento cu ne, pasobra nos ta contento cu ne. Anto nos ta tres profesional cu Nos no ta crea nada mediocre, nos no ta crea nada cu zeg maar nos sa cu no ta bay a haci. Sí, djis pa, djis pa haci. Correcto, nos nos ta respeta nos, nos, nos um, reputacion, anto ja, dus nos ta para atrás di nos cos nos ta crea. Dus e ta, ami ta ami, ami sa, mi kere e ta bay dal duro, anto M'a bisa semper si ku show riba tarima ke esei ainda mi tin miedu di dje. Dikon, dikon? Pasobra ya. Ata bo ta modelá, bo ta Esei ta otro, mi no tin ku bai, bo sa kon? Esei bo no ta ègt, bo no ta bisa ku e públiko, bo ta mas hasi bo kos, ba tarima bai. Pero esaki bo tin ku ègt bai atendé ku e públiko. Mi sigur ku ora mi yega momento mi por hasié tambe, pero esei ta e parti ku mi ta. Tin miedu di dje, pero awor ku mi a sali di bon, pasobra tòg mi ta kere waarschijnlijk no ta tin fiesta voorlopig. Dus, Ja, bo train un diki mas. Bo train un diki mas na kas den spiel, dus mi ta oké. Lo bo, e parti modelahe si ta keda normal? Sowieso, e ta keda normal. Atrobe mi ta mi ta hasiendo tambe social media, online media marketing. Oké. Anto pra dus social influencer nan tin mele. Dus esei tambe ta keda constant. If anything, awor aki ta mas booming, pasobra ya, awor aki tur hende ta bezig ku social media, YouTube, TikTok, esei nan. Esei ta un kos online, ya esei un boost. Esei souiso mi ta bay sigui kuné tambe. Anto mi ta awor mi ta trese mi mi followers nan tambe along with me on the journey ku mi ta bezig kuné awor aki den musika. Ok, dus nos por bay verwacht kantamentu, nos por bay verwacht modelamentu. Sí, modelamentu. Ja, tur kos, tur kos. Rap, mi ta bay por ta share mas ku mi fans nan, mi followers nan tambe, pasobra esei ta algu mi no a yega hasi nunka, mi no a yega ègt bin ku un docuseries of un gewoon un channel kon mi ta papia awe mi ta papia over di ya a day in the life of esei nunka mi a semper ta hasiel pero atrobe nunka no tin ègt e tempu pa mi pa mi hasiel anto ya dus ora bo ta aki bo ta aya bo no tin ègt tempu pa sinta ketu of traha ku de juiste mensen pa bo kreele pero esei ta e intencion mi ora e biaha aki mara tambe na e muziek ke mi en bes di djis pone muziek eifonan nos ta ofrese e publico tambe pa ser konosí un poco mas djaserka i nan ku ta interesá tur tur e. Correcto, correcto. Pero um, papiando de conocer Monifa más acerca, por ta papiando waba riba, um, ya como que nos ta papiando, papiando waba riba tarima, nan ta waba mande bo portret, bo bibia no tin um, nada, bo no ta duna, bo no tin ku papia, Correcto, yes. Show. Yes, yes. Um, kon nos un tiki di Monifa. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko. Miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Mi ta un hende hopi enfoká riba e kosnan ku ta bezig na e momentu ei. Anto mi ta traha duro, mi ta echt un hende ku gusta traha duro, mi ta stima mi trabou, mi a skohe un trabou, aunke tabata duro den begin, pero mi a skohe un fishi ku ta hasi mi kontentu, ku tur dia ora mi lanta mi ta kontentu, ah awe nos un photoshoot, mañana riba esaki mi ta hasi un entrevista, otro mañana mi ta bai studio, ta un kos ku echt ta mi ta felis tur dia di nobo ku mi tin bai hasi algu, mi ta trahando riba un bigger picture. Dus esei. Òf hendenan ku ta pensa ku nan por modelá so, abo por modelá i kanta i bo ta demuestra ku bo pasa nan pareu. Korekto, korekto, si, huntu. Dus. Pasobra esei hendenan afó tambe ta hasi, ki men di nan awor ki a bira, mundu a bira un sistema ku hendenan ke djis tende un muzik di bo anto bo sa kon? Esei, klaro bo tin ku kumpra un magazine òf bo tin ku wak un entrevista na televishon bo mira e hende. Nan ke mira e hende diariamente. Nan ke mira, tin asta apps nan manera OnlyFans bijvoorbeeld kaminda bo paga un subscription base pa bo papia dirèkt ku e bo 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 korekto pa bo followersnan bo por papia dirèkt ku bijvoorbeeld asta Chris Brown awor ki tin OnlyFans anto su fans nan por papia dirèkt pero message dirèkt nan ta paga asina natuurlijk pero nan por papia direktamente ku e persona ku semper nan a look up to anto dus e hendenan awor aki nan ke ègt tin mas akseso na nan na nan idolonan na e celebrities nan ta look up nan ke bira manera porque ora ku Chris Brown pregunta how did you make it? Bo comprende? Dus tipo kosnan asina. Ku mi ke echt mira mas di e hende, nan ke puntra hende tips. Kon bo ta hasi bo kabei of kon bo ta kon bo ta tene bo mes. Cosa kon diferente kosnan ke por tin hende ku echt awor ku mi a entra Instagram ku tur ora den mi DM's ku ta diferente pregunta di hobennan di Kòrsou sobra afó tambe ku nan ta puntra how do you do this, how do you do that. Anto Mi ta kere ta esei ta e kos ku hendenan ke Mi tambe ta yami tur ora ku e preguntanan ei ku hendenan ta puntra si kon bo ta keda ku bo bikini line nechi òf kon bo ta hasi tal kon bo ta keda fit kon bo ta ora bo ta travel hopi kon bo ta tòg mantené bo bo voedselpatroon. Dus diferente tipo di pregunta anto ta keda na bo kiko bo ta share kiko bo no ta share anto ya mi ta kere e simpel echo ku Mundo a bira asina ora ki e artistanan tambe ta haña nan mas no obligá, pero nan ta haña nan zeg maar nan por share mas ku nan artistanan. Entonces esei tambe e nan gusta mas tantu. Manifa, unda bo ke yega eigenlijk ku e kantamentu? Bo ke bai internashonal manera bo ta ku modelahe? Otro kos ku ami a hasi, mi ta aspirá pa bai mas mas leu ku bai posibel. Anto no solamente pa mi so, pero pa habri portanan tambe. Lo mi mira riba parti di social media, mi a habri hopi porta pa hobennan lokal ke esei nan no no pa habri porta so, pero pa inspirá tambe, por un inspirashon tambe pa hobennan ku ta por relate ku mi. Dus esei tambe mi ke hasi parti músika, mi ke bai mas aleu posibel. Si, nos ta bai, mi ta bai hasi mi bèst, mi wak kon leu mi por bai, mi tin papia, mi tin mi ta den sprake kaba ku hendenan internashonal kaba ku a mustra interes kaba. Anto eigenlijk esei nan tabata interesá kaba pa hasi algo muziek ku mi ke eseinan, pero dor ku nan no a tabata sa ku mi ta hasi muziek, mi no tin nada mustra, mustra, nunka bo mustra nan van si esaki ta algo mi a krea òf algo asina, anto nunka e no a come about. Pero awor ku mi tin algo mi ta bezig kuné, mi tin interes kaba internashonalmente, ke mi di, ya ta igual kon ta bai. No, bo tin sigur bon. Nee, mi ta puntra bo kon e trato pa ku bo pafó ta di pais? Hopi hopi bon. Mi no por gaña, hopi hopi bon. Mi ta kere e parti tambe pasobra mi ta juist foreign, mi ta kere na Merka foreign, nan ta juist gusta ku bo ta na un edge tambe riba e nan ku ta lokal. Nan ta juist gusta ku bo ta bin ku bo eigen toke, bo eigen looks, bo eigen vibe. Anto, ya, tot nu toe mi ta kere hopi hende bisa ku nan ta nan ta haña mi hopi rustig, hopi chill, mi ta traha duru, anto nan gusta esei. Mi a kere traha duru, everybody's Working very hard nan reach nan goals ke men di ja tot nu toe I can't I can't lie very very um, yeah all around plus. Anto pero bo ta haña esei bo ta sinti falta di esei na bo mes pais bo ta Kòrsou? No mi no ta ja mi ta haña e trato ta mirando de laatste paar jaar hopi mas mihó ke tabata den begin pero atrobe mi ta bisa semper den entrevista mi por komprondé ta where they were coming from. Pero aki na Kòrsou tambe, den Karibe tambe, tin nos tin e nos ta deal hopi ku e crabs in a barrel mentality. Dus e nan ta pensa ku ah si mi no a logra nan mi bai trek esaki abou bek òf laat mi sa kon? Dus nan no ta gun otro. Pero atrobe ami mi a bisa semper mi no ta focus riba e parti negativo, mi ta focus riba e parti positivo. So tin e nan tambe ku ta bisa mi tur ora ku mi bai botika mes òf supermarket bo ta ña bo ku hende nan ku ta sali bisa mi ta gosa bo dal bai no wòrdu ku mi ta bisa hasi bo kos nos ta gosa bo weet je. Dus Mi ta, mi ta, aunke di mi ta duro, pero mi ta, mi ta bisa mi mes, mi ta focus pa e hendenan ei, anto nan comentar, to traha riba loke mi a set out mi traha riba dje. Ta molestia bo tur loke hendenan ta bisa? Tin bo ta bisa mi bijvoorbeeld ki masivo pa mi merece. So ami sa mi na bo cara bisa of ami subi op bo Facebook si bo kos robes of mi si riba Instagram si bo kos negativo, pero mi ta gana bo. Eerlijk gezegd, de laatste tijd mi tin menos last ervan. Mi ta kere hopi hende ta mas positief bezig. Anto ja, dus mi ta kere ku mi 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 a reach mi goal i banda dus pa inspira hende. Old enough ora aki pa mi no worry mas ku esei, mi ta bisa focus. No tin suficiente ora den dia, but focus riba bo kosnan ku bo ke hasi. Anto ja, weet je, de rest bo ta sòru di, bo sa kon? Tira nan patras di bo lomba no. Bo ta wòrdu ku e hendenan ku si ta papia kos bon i nan ku si ta positivo bezig. Anto, ja, for de rest mi ta focus riba mi kosnan. Tin hopi kos ku mi ke hasi. Muziek ta solamente un parti di otro kosnan ku mi ke hasi. Mi ke kuminsá ku mi eigen business, mi ke launch mi eigen brand. Dus por ta kuminsá ku un, I don't know, digital media agency. Dus ta hopi kos ku mi tin pensa ku mi ke hasi. Ki men di 24 ora no ta sufisiente pa mi pa sinta focus awor ki tambe riba opinion di hende. Dus, si, helaas. Si. Ok. Monifa, tabata un placer di a papia ku bo. Danki pa e lokual ku bo ta hasiendo. So kada bes ku Bo mi ta kere bo presentá riba tarima òf bo modelá ke nos nòmber tambe ta bai laira, nòmber di Kòrsou ta bai laira. Nos ta deseá bo hopi éksito den bo switching. Nos tur ta beniut. Rebranding, yes. Pa nos wak kiko Manifa tin aden den e parti di kantamentu, rap en Tur kos bon. Danki. Nos lo keda follow. Sí, masha masha danki pa e uitnodiging. Anto mi ta spera ku ora e muziek na kuminsa sali, mi bola un uitnodiging atrobe. Claro, claro. Pero nos a hasi un release aki nana, dus atrobe danki pa e uitnodiging. Anto danki pa e exclusividad. Sí, claro, semper.